Resientemente Kolegio Ehekutivo a kompañá Konseho Insular pa un biahe di trabou pa atendé i delaborá ku deliberá ku nos koleganan di Saba ku Statia. E tópiko di e enkuentro aki na promé lugá ta koperashon. Kon e islanan Saba, Statia, Boneiru por koperá, traha ku otro riba retonan komun ku nos tin? Nos por pensa den diferente áreanan ku nos tin retonan komun. Nos por pensa riba kosnan ku nos por hasi awor aki i tambe tópikonan ku nos por atendé pa futuro. Riba agenda awor aki no ta algu ku ta un inisiativa di Boneiru, no ta algu ku ta un inisiativa di Saba ni di Statia. Ta trata e kambionan di Walbes ku Finbes, ta algu ku ta inisiativa di Den Haag. Gobièrnu di Reino, gobièrnu di Hulanda a disidí di proponé kambionan den Walbes i Finbes. A base di esaki e islanan di Boneiru, Saba ku Statia tin algun periodo kaba ta purba dialogá ku otro kon konhuntamente nan por duna kontenido riba e posibel kambionan ku lo mester bin den Walbes i Finbes. Nos ta aplaudí esaki, nos ta kere ke ta sumamente interesante i importante. Dikon? Manera e lei mes ta bisa, Wet Openbare Lichamen Bonaire i Sint Eustatius en Saba. Ken ora kambia e lei ei e no ta afektá Boneiru so, e no ta afektá Statia so, e no ta afektá Saba so, e ta afektá tur tres isla. Mesun kos ku Finbes tambe. I p'e motibu ei ta importante pa e islanan por tin un posishon komun riba posibel kambionan ku lo mester bin den Walbes ku Finbes. Nos a tuma nota tambe di sierto komentario i notifikashonnan ku a sali den prensa relashoná ku e enkuentro aki. Nos tin ku bisa ku e informashon en todo kaso ke tabata un frakaso supuestamente òf ku kosnan lo bai robes. Al kontrario, mi ta kere ku nos tur tres komo koleganan akinan den Kolegio Ehekutivo i tambe di Konseho Insular i tambe den otro islanan a a eksperensiá e konferensia aki komo algu sumamente importante, produktivo i tòg interesante pa bo dialogá i ripará ku tin muchu mas kos ku nos tin komun ku nos tin ku ta dividí nos. Na final di e enkuentro e Konseho Insular di e tres islanan i tambe miembronan di Kolegio Ehekutivo a kombení ku lo bai pa e aña aki di tin tres, kuater enkuentro mas ku otro riba diferente diferente sitio. E sitionan aki a wòrdu definí tambe na un manera pa hasiel nan mas efisiente. Mi duna un ehèmpel simpel. Den e planifikashon di kambio di Walbes ku Finbes tin intenshon pa tin un enkuentro riba nivel polítiko ku Staatssecretaris na Den Haag febrüari ku ta bin kinanan i nos ta usa e momento ei ora pa e islanan bini huntu ya ku nan ta huntu kaba na e mesun sitio pa kontinuá ku deliberashonnan. I asina, por ehèmpel, otro momentonan ku islanan ya kaba ta físikamente den e mesun área pa nan tene e enkuentronan aki strukturalmente. Nos ta aplaudí esaki i nos ta kere ku koperashon semper ta mas mihó ku ser dividí i nos lo kere duna nos aporte i sosten pa esaki tambe.